Chalo, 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 chalo. Number nang sarwi na do. পুরা দিন এই মানে বরবাদ করে দিয়েছে। আমি তিনজনে কইতেছি, প্রধান চন্দ্র রিয়াং, ধন চন্দ্র রিয়াং। এখন যদি কিছু সতর্ক না হয়, এটা লাগে কালকে তারা ওই যে লিডার এবং ওই যে মন্ডল, তার লগে লগে আমরা একটা অফিস প্রসিকিউশন করতে গেছি কোর্টে। এবং এই তারাও আমরা অনেকবার কইছি না, পারমিশন তো নাই, তারা আসলো, আরএসডিপিও একটা কাগজ আছে, মানে এলাও না করতে। কিন্তু যখন তারা নামছিল, আমরা তো বাধ্য হয়ে গেছি নামতে। দুইটা, দুইজন। ও, কালকে এটা আমি তো ভাবছি এটাই। কারণ এটা তো ইনডাইরেক্টলি আপনারই পড়ে, চাপা পড়ে। আপনি এখানে ইনচার্জ। এগুলা অথচ ওখানে সুন্দর কালকে গেছে। এই, আর লাস্টে যে Kari sutur sutur direct last lak dua tang. Amo brekhe brekhe wngna bwsa sa khna rwdi. Tini aphuru khe chwng chini Bharatiya Janata Party ni Janajati Morcha ni Tripura Rajya manango chini sub zonal ekta deputation, date march time. Abo deputation rin thang thio ba chwng memorandum submit khe thang thio. Mothani kisu chehara rok phaiye chwngno akromon khe. Oh. Hwnkhe nwng buanai rok le khub sukha? Ang simon jora o ang poila buaha ang nai maya tere le ang le haklai ha. Haklai thang khe bo prosason rok borok no rom khosa ye, thang tini hoi ha. Abo jokhon klai be sobai khe hospital admit ha. Hospital admit ye aro borti la, borti la ye tini ang suti mai ye. Prosason. Acha, buanai rok ni, nang buanai rok mung le kwma kha? Buanai rok mung khe keha khe Binoy Reang hino. Ang khe ai mung khe Ramoni Reang. Hwnkhe tere keha khe? Tere keha le chakphang sa bono, chwng pho mung maya bono khe sob somoi bazar ni samung tang tongo bo. Acha, buanai rok no, bunai rok no nang sili sini? Ang keha no le sampurno identify khe maio, Mamjoi Reang khe ni hano le. Khub sok rok no aro bunai rok? Aro prai borok no 50-60 jona kanai borok aro gathering khe tongo. Oh. Hwnkhe office nukhlao de bo na lama phai de? Office nukhlao. Oh. Office do, open office nukhlao se. Nang aro deputation rin thang po? Oh. Hwnkhe borok le swkang chini de aro tongsao na yago de thangwi bum de nang no? Borok swkang chini to tong pho keha ne side o tongo, hole koi chole si ar khe tong ya. Jokhon mata ha hu phai ha borok. Bwsani time rok no? Prai 1:20 minute antas. Acha, khe ta o nang oro phai, thana o phai sok phaima khe kwma khe klai? Chwng abini hoito chwng matang nango. Prosason no janai ha, jahate uchit mote je sasti rinai, borok polo. Wngtwi thana o? Criminal no jahate daiphut khe arrest khe nai wngthung. Acha, wngtwi thana o na? Chwng Damsra thana. Damsra, narao complain khem de na case khem, FIR khem de? FIR khem. FIR khem na? Khrup soni mungo FIR khe ala na? Ko khrup brwi mungo. Samung de sabai no? Ain keha sio dre bain bini je samo ba o, Lalte Tripura hene keha ang no yago phaikhiye, kisa ang no lama phaikhiye bini attack khe laio, Lalte Tripura keha. Abo gothona paiye, ang hospital kisu aram wngkhe bai kok phaiha, dogai no phaiya sa, cha de mo sa khe bro Lalte Tripura phaiya ano akromon khe.